Memang piala ini perangkia tuampan nilitum coning risi dak nang litum pan anwan lo apa nang litum ke wang apot nang litum pan coro lo ini litum ki pukang tung alam son thom bagdo isia bangela hello council ke autonomous council pulo la pensi schedule la teng pensi kapencong schedule tribe nangji pusi hala angdeng pi isi la pen angdeng so hinia long taket tok do la pen angdeng so angdeng pi in koy long ta son si ke tok do schedule tribe nangji pusita nonaban ke si schedule arkan jet lo karkanta aning ke hang lo ne ba ngatum tong ar lopen ki chudun so tong la ilitum a karbia BJP ka je krong atum arkan waret lo ne ko son lo ne ilitum mathamimi election tribal kaliya to man election ka pidur dun chot anta kalilang non ke tribal atom bang ke election si thur nang ji lan si EM talong ji setar tribal kalidet abang ke election ta thur nang ni aba alang lipan ke EM ta pat bat tu ko mukut mohon to ke hai phan alang lipan election ke papi thur long le det lo seta alang lipan nominated pincong si alang lipan EM bat ko si schedule ateng men ke tribe kalidet atom phan ke schedule tribe kalidet atom phan ke nominated ta pon long li seta pon det la pot si nilitum APHLC pen ke teng kheng lo nilitum oppose lo labang ni tum ning dok de la bangke ning ge dok de atheke la ke itum akhe tum phan tribe atum akhe tum phan kapivir atowar si ekrong le lo lata a fragment de claim bom lo seta non akolas akrong bang ta ku en tu le lo yong si mukut mohonto election thur the pin pen yong si EM mandate un pulo tangte ante mukut mohonto la pen tribal candidate kun komat ni abang ta CM taman unlu election through tepin pet la son no nang ke man ke la sinil tum la bang ke kroi kri non mat la mokut mohon to phan pisun vek nang yi pusin ni tum ke hang lo alang lipan nominated benda la schedule tribe kalia tum hanan ke nominated apos benda lar et nang yi pisun et nang yi la pen EM ki pia bang tu ke la ka pia lam lo la ke bilong lik la ke la sini tu demand lo la bang ke ni tum APHLC pen ni litum APHLC pen pona jer ki ding kang samria the ke ni litum ke case PF lo je la bang so election ke chok chi pusi la ma sini tum do clip bom lo la pen ni litum appointment apu bom lo election ka pitur la pen vote ki pi ke tribal tu manat nang ji pusi ni tum pu bom lo angke pu tho ong ni tum dimanong ningje ong hang ong halatum nang claim tu ong la son si givi akim me phan gali ing long arat ka pi vir ya phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok che det lo tu liram rong hang ke hayatu alang litum ke do un hot si la sikidul aja kong kape bob la pen ke inglong arat atum han kapi vir akam alang litum si claim baret la mo arni mo aov anda je thandut bompo anong junopik hi alang litum la sinon anong junopik pe ako alang litum la nominated MSC tribal kaliatom han la pisun vek nangi la pen MSC pen EM pen pisun vek nangi la pen hala nominated kali election ki thurdun ban ke hai to manta
bisun vek nang ji pusini tum ke hang lo dolang ojit kumar de dolang pawan kumar rai dolang alang litum pan ra pisun nang ji pusini tum ke case ta do bom lo alang litum pan pisun nang ji pusini tum hang lo lalo ison number 1 bang ke number 2 bang ke lalo ningkan suri ni ra phon ningkan di masa pen karbiatum pan pace chok lo pace bohong pace piti lo nili tum chini la bangke la ke di masa tum karbiatum man ke lang un era kaje chok kaje theng kali la bang kaje piti kali la ke di masa tum kali la ke di masa tum pan व्यवहार lo en lo hala tum pan ajaha tum pan kado ye mat kali ajaha tum pan en lo athik thik te karbi tum man ta en lo la pen akaprek atrai tum man en lo hala bang sut sita la ke nilitum suspect meme la ke tin meme la ke sarkar tum si ke claim pu itu matha meme athema sarkar tum a case non anta ka inquiry report non anta a report pe klang klik police atumta 2019 eninkan police tum ke klang police report along a pe klang police report a number reference jirikendeng OPS GDE number 310 dated 19/11/2019 hala long ke top ke la so case hinido la ke kheroni a police station along si case ke pi sita akam ka hino ke cheplang ke kheroni kali hala ke jirikendeng outpost along se cheplang sita hala bang so jirikendeng outpost habeta posi kheroni along si case ki pilo pulo non ke jirikendeng police outpost si claim popular sita jirikendeng PS pulo nenge police outpost ta kalilo police station lo hala tum si claim popular ta claim popular na ke claim ko anlo ma bange pupede police tum ta la posi ne litum ke hang bange la hello ni tum demand ke la di masa pen karbiatum kacicok kacipiti bang si ke toy lo la tom phat kapachi pichi toy lo la pen ke reng ma pen karbi atum ban na pachi pichi toy lo la pen cookie pen karbi apanda pachi pichi toy lo la pen ke khasi pen karbi apanda pachi pichi toy lo la pen ke marpen di masa banda paji pithi toilo la pen di masa pen jemina gato banda paji pithi toilo la pen di masa pen nagato banda paji pithi toilo la kapaji pithi toy an government tum inquiry at lo ne tum cheni ke a report pe klang vek nei jong si non jikloi jon niang bong a report pe klang thek thete jikloi jon pusini tum pudaji jikloi jon ang bong a report pe klang thek thete ili tum matha nang kok ji la ke government atum si assam sarkar si la ke kapin chong la bonso kap chipiti toy pan ke ili tum han kapit duk ya pan inglong rat tum han kapit duk ya pan inglong rat apai kapi jum ya phan la pen kai kita la divide and rule a policy ke claim ver long ya phan la pen ilitum phan autonomous state kape hang long le det ya phan kape hang thek thek det ya phan election da kape rem ver thek ya phan ke che tum election kape hai ver thek ya phan la si la tum ke claim pusi de tum chini nang ji la ke ni tum ke la si inglong arat tum an ke la si pupo la sinon ciklo jon ang bong Assam sarkar la report pe klang vek nanji la pen alang litum jong si la ke confidential pusita ha Assam assembly long
confidential report ta kaching YG a forum ang deng do hadak ta claim det ni ako lagi confidential kalidet nangi laki athema jong si netung karbi pen inglong arat hijang si netung je chok ye